helo fideo Wyth. Nawr, mae yna lot o siopau gwag i gael yn y byd dyddiau yma, ond os cyn i chi droi rownd a gweud y geiriau subprime mortgage, mae yna rhyw siop wedi cael. Ond, fe mae'r neoliberals yn hoffi credu, lle mae yna wagle, mae yna gyfle. A dyna beth mae boi yn Aberystwyth wedi wneud, wedi creu siop VR. Beth yw VR? VR yw virtual reality. Technoleg newydd sydd yn galluogi chi i fynd yn syth i fewn i byd trwy strapio rhyw fath o teclyn ar eich pen a bod chi'n gallu edrych rownd fel fi'n neud rawr ar yr stafell uffernol a hirt yma. Mwy neu lai, cynnig breuddwydion ydyn nhw. Un beth i sôn yw, dyw boi ddim yn siarad Cymraeg, so well mi dod o cyfieithydd I fewn. Gobeithio wnaeth yn neud job taclus. Hey, my name is Mark. This is VR Land, and this is where you can book in your virtual reality experience. Konnichiwa. Cut. Fi'n sylweddoli nad yw hynny'n ddigon esboniad, felly tra bod fi'n paratoi wneud voice-over massive a complicated, geith Mark o VR Land esbonio dim bach beth yw'r technoleg. So this is the play area, and this is where basically your limit of walking space. Okay? So basically, you'll be standing here with this headset on here, HTC Vive, and these two controllers. Fi wedi speedo fe fyny bach fyna, ond o'ch chi'n eisiau clywed amdano'r stwff nag iawn, o'ch chi jyst eisiau gweld y hyd a'r lledrith. So pan mae chi'n edrych, chi'n gweld rhywbeth newydd a clywed pethau newydd, a mae fe'n teimlo mor ysgytwol, bod chi'n teimlo bod chi'n rhan o'r ffrithlu yma'n llwyr mwy neu lai. Mae'n ddod o mewn, mae'n thing yn popl am flan fi'n mynd. Nawr, VR yw'r enw cyffredinol am y technoleg, nid y teclyn ei hun. Mae sawl teclyn ar hyn o bryd ar gael mwyn profi VR. Chymod be, fi wedi syrffedu ar galw'r peth yn VR, byd rhithiol fi'n mynd I alw fe hyn ymlaen, neu ByRh. So, lle oedden ni? Mae sawl teclyn ar gael ar hyn o bryd mwyn profi ByRh. Mwy na fydoi rhestru fan hyn, felly na I on-rhestru y rhai mwyaf amlwg. Y cyntaf ddod allan oedd gyda'r Oculus Rift, sy'n enwog gan I Facebook brynu'r cwmni mwyn pobl cael pocio chi yn y llyged, a nawr bydd dim dianc rhag negeseuon ysbrydoledig gan bobl doeth iawn. Doeth iawn, Daf. Doeth iawn, Jesus Christ, I hate myself. Right, so just I esbonio, I'm going to talk to the camera quickly. Okay. I don't know why I'm turning around for. Mae Rift yn brofiad lle chi ddim yn gallu symud o gwmpas y lle fel chi'n gweld y ffyliaid yma ar y sgrin yn neud, ond yn amlwg mae gan Facebook planau mawr iawn ar gyfer y peth. Os oes neu unrhywbeth I godi grychyn rhywun neu rhywbeth yn yr geiriau, planiau mawr Facebook yw hynny. Oh, shit! Ar lefel dra wahanol, mae Google Cardboard yn llythrenol, cardboard yw e. Rown pen chi. I ain't making this up. Chi'n strapio bocs cardboard i'ch pen, slipio smartphone, Android neu iPhone o flaen eich llygaid, a wedyn dyna fe. 99 ceiniog Amazon yw hwn. Weithiau, just weithiau, fi'n meddwl fod Google jyst yn tynnu'r piss. Wedyn yn fuan iawn, ond dim digon buan I fi nac I Eleidir Jones, na set o ffrindiau sydd gen I fydd yn sydyn reit eisiau sgwrs a panel o den fy nhŷ, mae PSVR, sef ByRh, jyst i'ch goffech chi VR I hwnna eto yn y Gymraeg, sy'n gweithio efo PlayStation 4 yn unig. Felly mae sawl opsiwn i'r rheini sy'n frwdfrydig I roi go arni, o 99 ceiniog a bocs cornflakes o'n eich pen I mwy neu lai byw yn y Matrix.
Hyd yn dodgio bullet fel y boi o'r Matrix. Un peth sy'n nodweddiadol yw pa mor anodd ydyw i ddisgrifio y profiad, achos mae'n ysgytwol, go iawn, ac yn rhywbeth dwi'n siŵr ohoni fydd yn rhan o'n bywydau dydd i ddydd o fewn degawd. Anghofiwch brochures yn y siop travel agent, anghofiwch teithio i'r Royal Opera House i weld bach o Verdi, bydd popeth flaen eich llygaid. Ond peidiwch â chredu fi yn unig, beth am geiriau hwn? Oh, this is unreal. A hwn. Awesome. A hwn. Cool, man. It's amazing. A hwn. Whoa. A hwn. What is going on? A hwn. That's wonderful. A hwn. I fod yn space for it, man. Just fel hanner munud, ti'n meddwl arall, ti'n anghofio bleid i. Awesome. Yep, Eirig Salisbury. O chi steddfodwyr ddim yn disgwyl hwnna.